Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пушмак йӗрлени килӗшмен. Ачасене кӳрентернӗ вӗрентекен ӗҫрен кайнӑ. Уроксем тӗрлӗ вӑхӑтра пуҫланаҫҫӗ. Вӗрентекен урамра кӗтсе илет, шӑнкӑрав илтӗнмест. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ йӗркене хӑнӑхаҫҫӗ. Ӗҫлекен ҫынсен прависене хӳтӗлесси, ӗҫлемелли майсене лайӑхлатасси – ҫакӑ вӗсен ӗҫӗн тӗп тӗллевӗ. Республикӑри профсоюзсем йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Ен Раҫҫей правительствипе ӗҫлӗ хутшӑнусене ҫӗнӗ шая ҫӗклет. Паян республика ертӳҫи Олег Николаев Мускавра темиҫе тӗлпулу ирттерчӗ. Раҫҫей спорт министрӗпе Олег Матыцинпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Документра «Спорт пурнӑҫ норми» проекта пурнӑҫланӑ чухне пӗрле ӗҫлесси пирки каланӑ. Чӑваш Енре массӑлла спорт малти вырӑнта тӑрать. Ҫывӑх вӑхӑтра тата та нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттересшӗн. Шупашкарти «Волга» стадионта нумай функциллӗ центр тума палӑртаҫҫӗ. Кунта хоккей курупки, волейболла тата теннисла вылямалли лапамсем пулмалла. Труд стадион та улшӑнмалла. Кунта футболла вылямалли хупӑ манеж тума палӑртаҫҫӗ. Росинка физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центр малашне хӗлӗн-ҫӗвӗн ӗҫлемелле. Икӗ енлӗ килӗшӳре спорт инфраструктурине аталантарнипе пӗрлех пурне те, ваттине те, вӗттине те физкультурӑпа спорта явӑҫтарасси пирки каланӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Вӑрнарти шкула юсаса ҫитерейменни пирки эпир пӗрре мар хыпарларӑмӑр. Унта кӑна мар, Ҫӗмӗрлери улттӑмӗш вӑтам шкулта вӗренекенсем те парта хушшине ларайман. Сӑлтавӗ тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫлейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май аслӑ классенче ӑс пухакансен дистанци мелӗпе вӗренме тивет. Кӗҫӗн классем вара хальлӗхе ытти шкулсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Ҫӗмӗрлери улттӑмӗш вӑтам шкула юсама кӑҫал 16 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла канализаци, вентиляци, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетме май килнӗ кунта. Унсӑр пуҫне ҫивиттипе чӳречесен пӗр пайне улӑштарнӑ. Анчах та авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкулта вӗренекенсем парта хушшине ларайман. Подрядчик апатлану блокӗнче юсав ӗҫӗсем вӗҫлеменнипе ҫакнашкал лару-тӑру сиксе тухнӑ. Прокуратура ку тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унтанпа кунсеренех тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев юлнӑ ӗҫсене вӑраха ямасӑр туса пӗтермеллине хушса каларӗ. Ҫитес эрнере ачасен шкула ҫӳреме тытӑнмалла. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулнӑ май Олег Николаев хулари пӗрремӗш ӳнер шкулне те ҫитсе килчӗ. Культурӑпа туризма аталантарас патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 4 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Ҫӗнӗ музыка инструменчӗсем туяннӑ. Ачасен пултарулӑхне аталантарма мӗнпур майсем туса панӑ. Хӑйсен 104 ҫулхи ҫуралнӑ кунне ҫӗмӗрлесем юсаса ҫӗнетнӗ культурӑпа кану паркӗнче кӗтсе илчӗҫ. Ача-пӑча спорт, ташӑ лапамӗсем вырӑн тупнӑ кунта. Ку тӑрӑхра пурӑнакансене уявпа саламланӑ май Олег Николаев йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме майсем тумаллине палӑртрӗ. Пӗрле ҫине тӑрса ӗҫлесен ҫитес ҫулсенче Ҫӗмӗрле тата та ытларах улшӑнасса куҫ кӗрет терӗ вӑл. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусем патне паянхи кӑларӑмра таврӑнӑпӑр-ха. Халӗ ытти хыпарсем. Топливӑпа энергетика тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫак кунсенче хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Ӗҫре палӑрнисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра газ, нефть уҫлакансемсӗр, ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекенсемсӗр пурнӑҫ чарӑнса ларма пултарать. Промышленноҫ, коммуналлӑ тытӑм, суту-илӳ, кирек хӑш тытӑм газпа тата нефть таварӗсемпе усӑ курать. Тепӗр 5 ҫулта Чӑваш Ене газпа тивӗҫтерессипе «Газпромпа» Чӑваш правительстви ятарлӑ инвестици программине хута ярасшӑн. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри мӗнпур ялсене, поселоксене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтермелле. Вӑл шутра Атӑл леш енче вырнаҫнисене те. Ку унта туризмпа кану кластерне аталантарма вӑй-хӑват парӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшса ӗҫлекенсене, ветерансене уявра сумлӑ наградӑсемпе чысларӗҫ. Газ хуҫалӑхӗнче 17 ҫул ӗҫлетӗп. Ку ӗҫре ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Ӗҫӗ хӑй йывӑр. Эпир халӑхшӑн тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Юрий Марков, Республика. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал тӗш-тырӑ культурисен лаптӑкӗ 20 000 гектар пысӑкрах. Апла пулин те тухӑҫа пухса кӗртессипе ӗҫсем хӑвӑртрах пулса пыраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 263 000 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулнӑ. Ку вӑл пӗтӗм лаптӑкӑн 91 проценчӗ. Ҫак кунсенче ҫанталӑк хирте ӗҫлеме майсем туса пачӗ. Хӗвеллӗ те типӗ кунсемпе усӑ курса аграрисем талӑкӑн кашни сехечӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара вырмана вӗҫленипе пӗрех. Елчӗксемпе шӑмӑршӑсем паян-ыран тӗш тырра пухса кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен 836 000 ытла тонна сарӑ ылтӑна пӳлмене кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи виҫе 628 тоннӑпа танлашнӑ. Кашни гектартан пухса кӗртнӗ вӑтам тухӑҫӗ хальлӗхе 31,7 центнер шайӗнче. Ҫав вӑхӑтрах Канашпа Ҫӗрпӳ районӗсенче ку кӑтарту 35 центнертан та иртет. Хресченшӗн яваплӑ тепӗр ӗҫ кӗрхисене вӑхӑтра тата май килнӗ таран ытларах акса хӑварасси. Палӑртса хунӑ 105 000 гектартан 70-шне акнӑ ӗнтӗ. Ҫӗрулми кӑларас енӗпе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсем. Иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗсем кӑҫал 380 000 гектарпа танлашаҫҫӗ. Пысӑк пайне пухса кӗртнӗ. Уй-хир ӗҫӗсем епле пынипе паян республика ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫӗрулми лаптӑкӗ чакса пынине каларӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫӗнтерекенсене патшалӑх тӗрев парсан вырӑнлӑ пулӗччӗ. Ларура ҫавӑн пекех экономика аталанӑвӗн 8 уйӑхри кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Промышленность производствин индексӗ пӗлтӗрхинчен 1% пӗчӗкрех. Электротехника, хими продукцийӗ туса кӑларасси ӳснӗ, пир-авӑр, апат-ҫимӗҫ туса кӑларасси вара чакнӑ. Строительство тытӑмӗ те уксахлани палӑрать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Авӑн уйӑхӗн 7-мӗшӗнче профсоюз ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри профсоюзсем йӗркеленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитрӗ. Вӗсен ӗҫӗ курӑмлӑ. Юлашки ҫулсенче ҫак пӗрлӗхре тӑракансен йышӗ ӳссех пырать. Ӗҫлекен ҫынсен прависене хӳтӗлесси, ӗҫлемелли майсене лайӑхлатасси профсоюз пайташӗсен тӗп тӗллевӗсем. Чӑваш Енри халӑх хуҫалӑхӗпе социаллӑ пурнӑҫри кашни тытӑмрах ӗҫлеҫҫӗ професси пӗрлӗхӗсем. Олег Николаев вӗсен ӗҫне пысӑка хурса хакларӗ. Профсоюз пӗрлешӗвӗсем ӗҫ ҫыннин саккунлӑ прависене шута илсе пур енлӗн хӳтӗлес, ӗҫлекенсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тесе тимлени аван туйӑнать, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем профсоюзсемпе пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерес, тивӗҫлӗ шалу парас, ҫынсен пултарулӑхне уҫса пама майсем тӑвас тесе тӑрӑшсан пурнӑҫ шайӗ ырӑ енне улшӑнӗ, терӗ республика ертӳҫи. Уява ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Альбина Егорова, Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова та хутшӑнчӗҫ. Кулленхи ӗҫре палӑртнисене сумлӑ парнесемпе хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче ҫӗршывра ҫӗнӗ саккунсем вӑя кӗчӗҫ. Калӑпӑр, чукун ҫулпа ҫул ҫӳреве каяс тесен сусӑрсем малашне интернетри сайт урлӑ билет туянма пултараҫҫӗ. Ытти улшӑнусем те нумай ҫынна пырса тивеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хӑш-пӗр саккуна кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗчӗҫ. Банкран кивҫен илекен кредита маларах тӳлесе татсан страховкӑн усӑ курман текен пайне каялла тавӑрма пултарать. Анчах та пур чухне те мар. Енчен те страхлав килӗшӗвӗпе пӗрре те усӑ курман пулсан кӑна. Килӗшӳре кӑтартнӑ вӑл е ку сӑлтав сиксе тухнӑ май страховка укҫин пӗр пайне те пулин илсенех унпа пӗтӗмпех усӑ курнӑ шутланать. Енчен те ҫакнашкал лару-тӑру сиксе тухман пулсан страхлав укҫине тавӑрма пулать. Банка е страхлакан компанине заявлени ҫеҫ ҫырмалла. 7 ӗҫ кунӗнче ӑна пӑхса тухсан нухрата тавӑрса параҫҫӗ. Анчах та ҫакӑ ипотека кредичӗ илекенсене пырса тивмест. Тепӗр ҫӗнӗлӗх руль умне ларма юратакансене пырса тивет. Чӳк уйӑхӗнчен авари пулсан европротокол ҫырнӑ чухне йӗрке улшӑнать. Малтан машинӑсем тӑрӑнсан вӗсен хуҫисен пӗр-пӗрин патне нимӗнле хирӗҫлев те пулмасан полици ӗҫченӗсене чӗнмесӗрех авари пулни пирки электронлӑ майпа протокол шӑрҫалама пултарнӑ. Паллах, ҫакӑ уйрӑм ҫынсене ҫеҫ пырса тивнӗ. Малашне водительсен хушшинче хирӗҫтӑруллӑ самант пулсан та, организаци транспорчӗ аварие ҫаклансан та европротокол ҫырма пулать. Напомним, что ҫакна та аса илтерсе хӑварас килет. Европротоколпа килӗшӳллӗн енчен те водительсен пӗр-пӗрне ӑнланманни пулсан страховка укҫин саплаштармалли чи пысӑк сумми 100 000 тенкӗпе танлашать. Авари пулнине ГЛОНАСС хатӗрпе е телефон ҫинчи ятарлӑ хушӑм приложени урлӑ ҫирӗплетмелле. Раштав уйӑхӗнче чукун ҫулпа ҫул ҫӳреве тухакансем тӗлӗшпе ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Чи малтанах ҫакӑ сывлӑх енчен хавшакраххисене тата ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансене пырса тивет. Малашне поездпа кайма билет туянас тесен вӗсен кассӑра кайса ҫӑмӑллӑх пуррине ҫирӗплетме кирлӗ мар. Билета Раҫҫей чукун ҫулӗн е халӑх турттаракан пӗрлешӳ сайтӗнче дистанци мелӗпе туянма пулать. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ ӗҫе ансатрах тума пулӑшать. Операторсем вӑл е ку ҫыннӑн ҫӑмӑллӑх пуррине электронлӑ майпа пӗлӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Савватийпе тӗл пулчӗ. Сӑмах умри тӗллевсем пирки тата вӗсене пурнӑҫлас тесе пӗрле ӗҫлесси пирки пулчӗ. Кулленех халӑх пурнӑҫне хӑтлӑрах, меллӗрех, илемлӗрех тума, экономикӑна аталантарма чылай ӗҫ пурнӑҫланать, палӑртрӗ тӗлпулура Олег Алексеевич. Анчах та ҫыннӑн шалти кӑмӑл-туйӑмӗ пирки те манмалла мар. Ҫыннӑн чунӗнче ҫураҫулӑх, лӑпкӑлӑх, ҫемьере вара тӑнӑҫлӑх, килӗшӳ, ӑнлану хуҫалансассӑн ҫеҫ общество малалла аталанма пултарӗ. Анчах пӗтӗмӗшле пурнӑҫра шел пулин те пирӗнтен кӑна килмест ҫав. Турӑ пулӑшни тепӗр чухне эпир ӑна телей тесе калатпӑр ӗнтӗ, таҫтан темле пулӑшу килнӗ тесе. Анчах та пӗтӗмӗшле калас пулать, ҫак Турӑ пулӑшни питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эсӗр те, эпӗр те хамӑр енчен те служенинче яланах пӗрмай кунӗнчерен. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе енчен те эпир сирӗнпе пӗрле туса пырсан, ман шутпа, халӑхӑн тул енчен те хӑтлӑх ӳссе пыма пултарать, шал енчен те. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий юлашки хут республикӑна кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче килнӗ. Унтанпа ырӑ улшӑнусем чылай пулнине асӑрхарӗ вӑл. Буряти иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ, анчах та чун тӑван тӑрӑхӑмах туртать, терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Турӑ пулӑшсан, Чӑваш Енӗмӗр малалла та аталанӗ. Пӗрле ӗҫлесен кунта пурӑнма тата та хӑтлӑрах пулӗ, палӑртрӗ Савватий митрополит. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче тӳрех темиҫе ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗчӗ. Калӑпӑр, кӑшӑллӑ вируса пула шкулсенче ачасем пӳлӗмрен пӳлӗме куҫса ҫӳрессине пӑрахӑҫланӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушнипе кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсем республикӑри шкулсенче мӗнлерех пурнӑҫланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Хулари иккӗмӗш шкула ҫӳрекенсем йышлӑ. Санитари йӗркине пӑхӑнса вӗсене пӗлӳ ҫуртне ятарлӑ вӑхӑтпа кӗртеҫҫӗ. Ҫак кӑткӑс вӑхӑтра пирӗн шкулта вӗренӳ ӗҫне питӗ меллӗ хатӗрленӗ. Кашни класс уйрӑм вӑхӑта килет. Пӗрремӗш классем 8 сехет валли, иккӗмӗш классем 9 сехет валли, виҫҫӗмӗш классем 10 сехет валли, тӑваттӑмӗш классем 11 сехет валли. Ачасене класс ертӳҫисем кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсене кашнин валли вырӑн хатӗрленӗ. Шкул ачисене 3 алӑкран кӗртеҫҫӗ. Кашни ушкӑн хыҫҫӑн 3 минут тӑхтав. Ҫав хушӑра шала кӗнисене 2 терморегуляторпа кӗлетке температурине тӗрӗслеҫҫӗ. Класс ертӳҫипе вӗренӳ пӳлӗмне каяҫҫӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулталӑкӗнче шӑнкӑрав сасси илтӗнмест. Виҫҫӗмӗш урок хыҫҫӑн ачасем апатланаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ кӑнтӑрла тӳлевсӗр апатлантарма ыйтнӑ. Манӑн хӗрача та апат-ҫимӗҫе килӗштерсе ҫиет. Киле ҫитсен хаваслансах каласа парать. Эпӗ те вара пур ашшӗ-амӑшӗ енчен тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫак кӑнтӑр апачӗшӗн эпӗ те сасӑларӑм. Ку апат-ҫимӗҫ ачасемшӗн питӗ техӗмлӗ тата усӑллӑ апат-ҫимӗҫ. Апат-ҫимӗҫре аш-какай тата витаминлӑ салатсем курма пулать. Яланах апат-ҫимӗҫ вӗри, анчах пӗҫернӗ апат. Ку апат-ҫимӗҫ ачасене усӑ кӳрессе эпӗ шанатӑп. Хӑяр салачӗ, хӗрлӗ кӑшман яшки, ҫӗр улми пӑтти, пулӑ, ҫӑкӑр, компот. Кунсерен ачасен расна меню. Вӑл пуян, техӗмлӗ, хӑрушсӑр пулмалла теҫҫӗ вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Шӑпӑрлансем сосиска кукӑлӗ, пылак булка кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Ҫавна шута илсе пысӑк калориллӗ апата, ирхи апата тата кӑнтӑрлахи хыҫҫӑн кӗртнӗ. Апачӗ питӗ тутлӑ, мана килӗшет. Шкулти чашӑк-тирӗк ҫӗмрӗлмен кӗленчерен. Унсӑрӑн ванчӑксем апата лекме е ачана амантма пултараҫҫӗ. Менюна хатӗрленӗ чухне ашшӗ-амӑшӗн шкул ачисен шухӑшне шута илнӗ-мӗн. Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юпа уйӑхӗнче шкул апатлантарӑвӗн йӗркине, ӑна хатӗрлекен комбинацине ятарлӑ фестивальте пӑхса тухӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Юрий Марков, Республика. Шел пулин те, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче Шупашкарта нумай ҫынна кисретнӗ пӑтӑрмах та пулчӗ. Тӗп хулари 56-мӗш шкулти вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ ачасене тӗрлӗ киревсӗр сӑмахсемпе кӳрентернӗ. Ачасем вара ҫакна ҫырса илсе интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ. Вӗрентекене ачасем ҫӳплени тата вӗсен пушмакӗсем урайӗнче йӗрлени тарӑхтарнӑ-мӗн. Эсир мӗншӗн кӑшкӑратӑр тенине хирӗҫ вара вӑл ку унӑн калаҫу йӗрки пулнине пӗлтерет. Ҫак тӗслӗхпе тӳрех республика прокуратури интересленнӗ, тӗрӗслев йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин прокуратури интернетра пӗр шкулти учительници ачасене кӳрентернӗ пирки тӗрӗслев ирттернӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче интернетра ҫырса кӑларни пӗтӗмпех ҫирӗпленчӗ. Учительница пӗлӳ памалли ҫинчен саккун йӗркине пӑснӑ. Ҫак саккунпа килӗшӳллӗн учительсен мораль тата этика тӗлӗшӗнчен ыйтакан йӗркене пӑхӑнса тӑмалла. Вӗренекенсене тата ытти ҫынсене киревсӗр сӑмахсемпе кӳрентерме юрамасть. Ҫак тӗслӗхпе Калинин районӗн прокуратури Шупашкар хулин администраци пуҫлӑхне представлени тӑратнӑ. Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх тӳрех тӗрӗслев ирттернӗ, вӗрентекене выговор панӑ. Вӑл хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайма ҫырса панӑ. Паянах мӗнпур шкулта вӗрентекен этикине пӑхӑнасси пирки канашлусем иртнӗ. Шупашкарти 56-мӗш шкула вара вӗрентекенсемпе ӗҫлеме психологсен ушкӑнне ярӗҫ. Шкул директорӗ Светлана Короткова управлени сайтӗнчех ашшӗ-амӑшӗнчен тата вӗрентекенсенчен каҫару ыйтнӑ. Пӗр вӗрентекенӗн шухӑшсӑр утӑмне пула мӗнпур коллектива хакламалла маррине палӑртнӑ. Вӗсем хӑюллӑ та патвар, пӑр ҫийӗн кӑйкӑр пек вӗҫеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» хоккей ушкӑнӗ йӗркеленсе кайнӑранпа кӑҫал 45 ҫул ҫитрӗ. Ҫавра ҫулпа пӑр ӑстин ветеранӗсене республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хула пуҫланса кайнӑранпа хоккейла выляҫҫӗ. Чӑн-чӑн хоккей ушкӑнӗ вара 1974 ҫулта йӗркеленнӗ. Ӑна Чӑваш Ене Оренбург хулинчен килнӗ Владимир Лощенов пуҫарса янӑ. Малтан пӑр ӑстисен ушкӑнӗ ҫамрӑклӑх ятпа палӑрнӑ. 1975 ҫулта вара вӗсем кӑйкӑрсем пулса тӑнӑ. Ҫӗнӗ выляв тапхӑрне «Сокол» ятпа тухнӑ. Унтанпа 45 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Палӑрмалли ҫитӗнӳсем туса патвар спортсменсем Чӑваш Ен чысне тӗрлӗ шайри ӑмӑртура тивӗҫлипе хӳтӗленӗ. «Сокол» ушкӑн Чӑваш Енре хоккей вӑййине ҫӗнӗ шая ҫӗклесе аталантарма май пачӗ, палӑртрӗ Олег Николаев хоккей ушкӑнӗн ветеранӗсене саламланӑ май. Аслисен хастар утӑмне, вӗсен спортри паттӑрлӑхне паян «Сокол» клубра ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑксем малалла тӑсаҫҫӗ. Пирӗн шкулта 500 ытла ача хоккей ӑсти пулма вӗренет. Кӑҫал эпир МХЛ – Молодежная хоккейная лигӑна аталантарасшӑн. Олег Николаев ҫакна ӑнланса пире пулӑшать. Пӑр ӑстисемпе тӗл пулнӑ май Олег Алексеевич республикӑра хоккей вӑййине аталантармалли мелсене сӳтсе яврӗ. Малашлӑхра ҫӗнӗ пӑр керменӗсене тӑвас енӗпе тимленине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов. Республикӑра тухса тӑракан «Советская Чувашия» хаҫатӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн 82-мӗш хут чупу иртрӗ. Кӑҫал вӑл Андриян Николаев ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Эстафета шӑпах виҫҫӗмӗш космонавт ячӗпе хисепленет. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тимлекенсене, патшалӑх хӗсметӗнче тӑракансене, ҫамрӑксемпе спорт ветеранӗсене пӗрлештерекен уяв Шупашкарти Олимп стадионӗнче иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те спорт уявӗнчен айккинче юлмарӗ. Внимание! Итак, добрый путь, 82-я эстафета. Ку коронавируса пула йышӑннӑ чарусене пӑрахӑҫланӑ хыҫҫӑн йӗркелекен пӗрремӗш пысӑк ӑмӑрту пулчӗ. Апла пулин те пресса уявӗ ытти ҫулсенчен самай уйрӑлса тӑчӗ. Шкул ачисемпе 65 ҫултан аслӑраххисем хутшӑнаймарӗҫ унта. Куракансем те трибунӑсем ҫинчен хӑйсен спортсменӗсене, ӗҫ ушкӑнӗсене хавхалантараймарӗҫ. Пӗрремӗш чупӑва 400 метрлӑ дистанцие хаклӑ хӑнасем парӑнтарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та палӑртнӑ дистанцие тулли кӑмӑлпа чупса тухрӗ. Пирӗн ӗҫтешсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем те ку мероприятире хыпар пуҫтаракансем ҫеҫ мар, чупӑва хутшӑнакансем те. Наци телерадиокомпанийӗн туслӑ ушкӑнӗ иртнӗ ҫулсенчи пекех кӑҫал та малтисен йышӗнче пулчӗ. Ҫивӗч тупӑшура виҫҫӗмӗш вырӑн. Лапсар ялӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансене чӑх-чӗп каяшӗн шӑрши тахҫанах канӑҫ паман. Тепӗр чухне вара вӑл Шупашкарах ҫитетчӗ. Таврана сарӑлакан усал шӑршӑ текех никама та тарӑхтармӗ. Ку Юрма агрофирма чӑх-чӗп каяшӗн лапамне тасатса тирпейленипе, ӑна ҫӗнӗ меслетпе ӗҫе кӗртме пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки малалла ман ӗҫтешсем тӗплӗнрех каласа кӑтартӗҫ. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫак лапамра темиҫе ҫул ӗнтӗ Юрма агрохолдингӑн чӑх-чӗп каяшӗ упраннӑ. Ҫӗр ҫителӗксӗр пулнӑран ӑна вӑхӑтра турттарса кайса ӗҫе кӗртме май пулман. Вӑл кунран-кун пуҫтарӑнса пынӑ. Ҫавна пула тислӗк управӑшӗ тавралӑха ырӑ мар шӑршӑ сарнӑ. Ял ҫывӑхӗнче, ҫавӑн пекех тӗп хулара пурӑнакансене те темиҫе ҫул канӑҫ паман вӑл. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче тинех ҫак экологи ыйтӑвне татса панӑ. Чӑх-чӗп каяшӗ упраннӑ 5 лаптӑка тасатса тирпейленӗ. Паян ӗнтӗ тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет ҫак килнӗ Мегамикс компанине, вӗсен ҫӗнӗ ертӳҫисене. Ҫак пирӗн нушана ӑнланса тенӗ пек ӗнтӗ ҫак лагунӑсене тасатса паянхи кун кунта пурте куратпӑр ҫап-ҫут, веҫ тасатнӑ, дезинфекци ӗҫӗсене туса ирттернӗ. Ҫавӑнпа ҫак пек проблема тек ҫук пирӗн, шӑршӑ те ҫук. Кайӑк-кӗшӗк каяшне халӗ ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Тислӗке тӳрремӗнӗн уй-хире кӑлармаҫҫӗ. Унран ӳсен-тӑран валли усӑллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Енпе Мари Элти фермер хуҫалӑхӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Паянхи куна агрохолдингран 250 тонна каяш тухать пирӗн. Эпир ӑна площадкӑна илсе килсе компостировать тӑватпӑр, солома хутӑштаратпӑр, маточный компост хуратпӑр эпир унта, ворошилкӑпа пӑтраштаратпӑр. Кашни кун. Виҫҫӗмӗш кунне пирӗн температура ӳсме тытӑнать. 68, 78 та ҫитет пирӗн температури. И ик эрне хушшинчен пирӗн уже 4-мӗш класа опасноҫа куҫать вӑл. Юрма агрохолдинг кунран-кун аталанса вӑй илсе пырать. Ҫак кунсенче акӑ кунта какая сивӗтсе шӑнтма май паракан ҫӗнӗ камера хута кайрӗ. Вӑл талӑкра 36 тонна, ҫулталӑкра вара 13 000 тонна яхӑн какай сивӗтме май парать. Юрма агрохолдинг туса кӑларакан продукцийӗн пахалӑхне пӗрремӗш вырӑна хурать. Пӗрлешӳре халӑх кӑмӑлне тивӗҫтерекен апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Аш-какая тӗрлӗ майпа тирпейлени, продукци тӗсӗсене ӳстерсе пыни унӑн хакне те ҫынсене килӗшӳллӗ тума май парать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.